Tũisonga na mbee nĩ kana spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo nĩwathuthya ayumbe ma mbunge ya katĩ mavikĩĩe kũsukumĩĩa kĩnandũ kya maendeeo ma ward nĩ kana kwaĩlya maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Aineena sokonĩ wa Ngutani Mwingĩ ũthũlonĩ wa sua kyathĩnĩ kĩmwe kĩla ĩvikĩte na amwe ma amemba ma mbunge ĩsu ya Kitui, Kinengo ĩngĩ nĩwaathana kũthũkũma e mũamba na ngavana wa Kitui Julius Malombe nĩ kana ene nthĩ ma kaunti makwate maendeeo. Aneenea kyathĩnĩ kĩmwe sokonĩ wa Ngutani Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, spika wa kaunti ya Kitui Kevin Kinengo Katisya nĩwamakũlya ayumbe ma mbunge nene mavikĩe kũsukumĩĩsya kĩnandũ kya ma MCA kana Ward Development Fund. Kwĩna ve wenyu mũnetie wa kwenda CDF. Na ithyĩ twasya, twenda katika mũswada ũsu wenyu wa CDF mwĩkĩe Ward Development Fund. Ĩkwĩsa kwĩthĩa yĩla wĩ busy mũno kũũla mbunge, toyumĩle Naivasha. Yu ũkethĩa wavĩngĩsa kũũla wĩthĩa ne Katana kana Maloki kana andũ nĩakũwakilisha. Twenda wĩse kwĩthĩa ma MCA monthe nĩmakwata Ward Development Fund. So please, Mheshimiwa CNN, mũkwĩtetea, maseneta makwenda kwĩtetea makwate oversight fund, ũ make sure ma MCA pia nĩmakwata Ward Development Fund. Kinengo ĩngĩ nĩwakathĩĩa amemba ma mbunge ii akwelesya kana mena ngwatanĩo na wendi wa kũmũthũkũma mwene nthĩ. Nasi nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũtwetee ndongoi nzeo kũla mbunge. Nyie ndonya kwasya kana andũ aa, aheshimiwa me vano, matongoesye majority leader, Mheshimiwa Anthony Musyoka Neima, Mheshimiwa Ndagara, Mheshimiwa Immaculate Wanza na Fred, of course, evo, na anambunge monthe, na Mheshimiwa wenyu Stephen Katana. Nenda ũkwĩa ũla wendo nonaa na atumĩa ano na ũla wendo wa kwenda ũkwatana, tũmũthũkũme nesa, nĩ wendo mwingĩ mũno. Na ngwasya nĩ mũvea, Mheshimiwa. Ĩkwĩthĩa ninyw'ĩ mwandw'ĩkĩthisye speaker wenyu. Va mbunge, twasya ũũ nĩ wa UDA, ũũ nĩ wa Wiper, ũũ nĩ wa Jubilee, ithyĩ twasya ithyonthe twĩ ma MCA. Na twasya ũũ nĩ mũsakũe, ũũ nĩ mwolote. Ĩkwĩthĩa kĩla MCA ũmethĩa na kura ĩmwe, ithyĩ tũthũkũmaa na ngwatano. O ta ũu nĩwaelesya kana ũtongoi wa mbunge ya kaunti ĩĩ nĩwĩyovete kavyũ kũlĩ kũthũkũma wĩ mũamba na ũvonge wa executive ũtongoesyo nĩwe Ngavana Julius Makau Malombe, na kũĩkĩĩthya kana vainethĩwa ngusanĩsyo nĩ kenda mwene nthĩ avikĩĩe kũtetheka. Ithyĩ twaamũĩte ta mbunge ya Kitui tũthũkũma nesa na ngavana, tũtethye andũ maitũ. Na twĩa ngavana, ngavana, tũkwate kw'oko, tũkwate kw'oko, tũthũkũme andũ maitũ. Ithyĩ tũikwenda nduuthĩ, tũikwenda kaũ na ngavana, nake anatwĩie ndakwenda kaũ naitũ. Mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa ward ya Mĩw'anĩ Harrison Maluke nake oneenea kyathĩnĩ kĩĩ nĩwakwata ndeto sya spika mbau kana mo ta ayumbe ma kaunti ĩĩ nĩmeyumĩtye kũkwatana nĩ kenda kũmũthũkũma mwene nthĩ. Kavano na ngwatano, tũtakwenda ũmanya twĩ ma syama syĩva. Nĩkwĩtha tũnaisye twenda ũkwatana na ambunge onthe ala tũnendie katika County Assembly ya Kitui, tũtetheesye ngavana witũ wĩa, tũmũthũkũme. Mwĩnatũnyuvĩe tũmũthũkũme. Ũsu nĩw'o wĩa ũla mũnatũnyuvĩe. Na twaisye twenda ũkwatana na ithyonthe, na nĩkyo kĩtumi Frida kĩla twalikie kyathĩnĩ kĩno, twaisye no tũkie ta ũmwe witũ. Na ngũmũtavya kana nĩtũthũkũma twĩ vamwe nĩ kenda mbaitũ, andũ ma Ngutani, andũ ma Mwingi West na andũ ma kaunti yitũ ya Kitui, mũĩ mwavikie kũtetheka. Kwoou nenda ũmũkũlya kwa ndaĩa, ithyĩ ta atongoi, endeei kũtũvoya Ngai atũnenge vinya na ũkũmbaũ, na ũtũnenge ũĩ na ũmanyi, nĩ kenda tũtwamũthũkũme nesa myaka ĩla ĩtano mũnatũnengie. Mũthengi Nthangara nake nĩ MCA wa Tharaka, na ũla wakũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩendee kwĩthĩwa na ngwatanĩo nĩ kenda ũsakũani mũnene ũkĩte mbaĩ ĩĩ ĩkethĩwa serikalini. Kabla ya kuwa kiongozi ama kuwa na chama hii na chama ile, zote ni Wakamba. Na kwa hivyo, kama jamii ya Wakamba, lazima tukuwe na mwelekeo wetu, tukiungana na zile jamii zingine nchini Kenya. Kama hatutakuwa na muungano ama hatutaungana kama jamii, tutakuwa tunaona jamii zingine zikiendelea, lakini sisi tunafanya nini? Tunaachwa nyuma. Katika kura zilizopita, kidogo, jamii yetu ya Wakamba haikuwa na kiongozi ambaye aliingia kwa debe kama rais. Na kwa hivyo ndio maana tulitapatapa, mara unasikia UDA, mara unasikia nini, vyama vingi viko. Lakini 2027, hii jamii naamini tutajipanga vizuri. Mtajipanga? Tunajipanga vizuri? Unajua, msipojipanga kama jamii ama tusipojipanga kama jamii, tutapangwa na wale wengine. Kuma vaa Ngutani, Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.